Nɛy ti kɔn la ɣööth refugee. Daak, sorry, nɛy ti la daak kɛ ɣööth la cɔal kɛ migrant. Nɛy ti la daak la refugee. So kä refugee ram mi la refugee kɛ lo̱w. Mi dɔɔk ji̱ refugee kɛ 2013. Kiɛ ku kua refugee bä nikɛ guayɛ ci wä nikɛ 1990 something. Nikɛ tam te kɔn dɔɔr jalap. But ji̱n ci wi̱cdɛ ruëc. Ci wi̱cdɛ ruëc kä kɛm. Kööt na ni thi̱n ji̱ kɛm bä ni ji̱ cuɛ kɛm ni dan. Ku kɛn self support bä. Ci wi̱cdɛ ruëc ci raan rɔ thiec ɛn ɣöö ɛn mi gɔaa wec ɛ gɔaa kuäär ɛŋu dee nööŋ guamɛ dee ben cɔl refugee. Kɛ ɣöö refugee ram mi dɛɛk mi ci dak gua̱a̱r mɛn tëë thi̱n mɛn kula wecdɛ ba kula bɛ lath gua̱a̱r diɛn la tɔ̱ jɛ thi̱n jɛn wɛr refugee kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rɛ dɛɛk. Ɛŋu dɛk ɛmɔ ɛ bä bi nyuur la dɛɛk ba cɔl dɛɛk ba wec kä ɛ raan wec ɛmɛ ɛ raan South Sudan ba ben cɔl dɛɛk wec dɔ̱diɛn ɛŋu dɛk ɛmɔ kɛ ɛŋu nööŋ ɛ wec ɛmɛ. So nɛy tɔ̱ köö thilɛ kɛ lɔc la wi̱cdiɛn ruec ni mɛn cɛ dak nɛn ɛ ben kɛ kɛm bi dun yɛ ben riaŋ ka den yɛ ben jɛ kɛn dhien bi wi̱cdiɛn ruec bi dun yɛ a loc kä kol support ni ram mëë kui̱ lɛ juɔc mëë kui̱ lɛ moc title jiɛɛk ti jɔɔt ɛmɔ refugee. Kɛ refugee ɛ title mi jiɛɛk. Ci mi dee enjoy ji̱ raan la dee nhɔk i̱ a kua̱t tɛɛl refugee forever. La jɛn ɛ condition mi kui̱ lɛ pen wä wi̱c jɛ la ya rɔm kä dee tekɛ title mi dee cɔl refugee mi ji̱ ram mi tɛɛl lɔc ɛ ŋäc ɛ ŋɔak. You know, no matter what, ku riaŋ kɛn ti̱i̱ di ci mi gɔaa ɛn ɣöö ba ji̱ cɔl refugee gɔaa ni ɣöö cɔal ji̱ la ji̱ citizen kä country di. But mi tëëk condition kui̱ lɛ juɔc thi̱n jɛn bi kul naŋ kä ɣöö cäŋ cɔal ji̱ jiɛk bi rut kä riɛk ɛ thi̱n mi kual luäk ni ji̱ kɛ jɛ kɛ jɛn ciöt dee cɔl i̱ kui̱ kä ci ji̱ raan wec ɛmɔ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ nɛy ti refugee tin ci ben kä Western world. So ji̱ la rɔɔdɔ thiec i̱ wɛr ɛn ɣöö mɛ nööŋ kä Western world wanɛ mɛ ŋu kɛ ɣöö mi bi̱i̱ni wal. Mɛ nööŋ kä Western world mëëdan ɣöö ca kɔn yio̱m in dee ti jalap. Ci kɔn yu ka̱c raar canɛ jalap ci lo̱k ci jalap kɔn yu cieŋ jiɛk ca na wä nɛn nɛy te ci wä kɛm ni ca wä naŋ kä refugee camp ca nööŋ. Ci raan baŋ wä jiɛk kä camp ca nööŋ kä Western world. So ji̱ la rɔɔdɔ thiec i̱ kööm mi lo̱k ni humiliation mëëdan kä jalap ŋut i̱ mi nhök humiliation kä jam. Dee ŋut ji̱n gua̱n tɛɛr jäŋ köö ci ja̱ŋ cɛ ji̱ ja̱ ti la refugee ni wal. Mi ci ku wee dee wec dee ku copɛ dee wec gɔaa la dee refugee dee ku thuɔ̱k an ku cieŋ ni Western world dee ku cieŋ kɛ ɣöö mi ci ŋɔaŋ bä kɛ wee refugee kä rɔ lät kä dee loc kä South Sudan dee ku nyuur ca South Sudan mi nyɔk dee kɛ ja̱ŋ mi jäl kɔn kɛ kɛ. Cɛ kɔn mi nyɔk naŋ kä the same situation la yɛ kɔn remain la refugee for a long time. Nɔmɔ la rɔ dɔ̱ thiec jɛ. Nɛy ti kuth the most nɛy ti thil lɔc kä refugee kɛ nɛy ti kɔn lɛl ben thiay tin kulɛ dak kɛ 2013. Mi gɔaa Salva Kiir Mayardit kulɛ wä lɛl ŋuɔ kɛm kä nɛy ti kɔn in nhɔk Salva kakä ŋa̱t ɛmɛn tɛ kakä Jub. Ŋu kɛn te Jub mɔ kiɛ kɛn ɛ Malakal cɛ jak jiɛk thin kɛn ɛ Jɔŋley kɛn ɛ wi̱ni the la county mɛ cɛ jiɛk ŋa̱t walay mɛ cɛ jiɛk thin. Te ti cieŋ thi̱n mëëdan ŋu ku cieŋ di ba̱ny piny bi lɛ bɛ nhɔk ni ɣöö cɔal ji̱ refugee kä i̱ gɔaa kuäärä nhɔk kuääri. Thim mi dee lɛli. Ji̱ la rɔ thiec i̱ jɛ nɔmɔ. Köödi rɔ dhil thiec kä ɣöö ɣän mi gɔaa kuäär ɛ bä bi ruac ni kä na kä public ɛn ɣöö kuäär ɛ gɔaa lät ni mi gɔaa. Kä ŋu kɔal ɛ cɔl refugee kä ŋu lat ɛ dɔɔr mɛ cɛn ɣöö wi̱c. Daa ɣöö ci mɛn ɣöö bia refugee. Cɛ mi ca joc ni yi kuäär kumɛ ŋɛ ji̱n ɛn ɣöö ɛ wa cɔl refugee bar rɔ wi̱c mëë ji̱n safety. Nɔmɔ kɛ liw mi ji̱n jiäk ɛ thilɛ kɛn sɛɛr kɛ nɔmɔ simple mɛ te wi̱i̱diɛn thil lɔac. Kä ɣöö la raan bɛ i̱ yɔn ca i̱ moc kɛ form ci ben rɔɔl mɛ bi la refugee ŋot title refugee ni puɔ̱nydu. Nikɛ ben do̱r ɣöö lɛ mɛ ci kɛn du lath kä fridge ci mi̱th ci riaŋ bi cu taŋ ni wi̱cdɛ kɛ wi̱i̱k bi rɔɔd moc kɛ makeup ni bi dun dɔ̱a̱ ben kɛn ji̱n wut bi wi̱cdɛ kɔn bi rɔ moc kɛ sui̱ ni bi dun dɔ̱a̱ ben bi lar ɣöö cɛ däk piny kɔn nuɔɔr i̱ lat kɛn mi jiɛɛk kuäär Salva Kiir gɔaa. Kɛ ji̱ refugee kɛ jɛn kui̱ lɛ juɔc ɔ bi ji̱n ben refugee. Kɔn kɛ kɔn ley kɛ kɔn ɣɔk kiɛ kɔn mɔl ti dee kulɛ miɛn kɛ nɛy ti lɛt cɛ kɔn kawain dundiɛn lat dundiɛn puɔr. Gaŋ kɛn ɣɔɔkiɛn ci mɛ dee kɔn lat kä South Sudan di ɣɔɔ gaŋ di cak jek di nyiw kak di yiow jɛ kɛ di kaat pur yɔ ci ca ti bɛl ŋuan ti cam kɛ tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ di kɔk mi dɔ̱diɛn go̱o̱r. Dee kɔn kä nhɔk ni bi kɔn ben ba kulɛ miɛth kɔn wi̱i̱ ku kɔn ben tɔ̱c ba kɔn kulɛ miɛth ni ti kɔn. Nɔmɔ ji̱n la rɔɔdɔ a thiec ji̱ jɛ kɛ ji̱n a sɛ refugee miɛth ni ji̱. Ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ cäŋ ci lat ku jiɛk bɔ ji̱ ram mi ca employ lɛti. Lɛti wec dɔ̱diɛn. So jɔc jɛ mi wecdun ɛŋu ci lat ku gɔr wecdun. Mi ti qualification. Ɛ jɛn ku riwdan ku lɛt la lɛt ni lɛt ti ca dee lat ɛ gaat wec. Kä ji̱n thiec rɔɔdɛ ni ɣöö gat wec ɛn tɛ̈ liŋ li̱th mɛn ku lɛt kä mak mi lɛt mi tëë maktab lɛt thi̱n lat ɛ lɛt ti kɛ lat ɛ lɛt liŋ li̱th cɛɛt. Kɛ riwdan tɛ̈ cleaner. Riwdan cleaner. Kä kɛ nɛy ti dee lät tekɛ professionality ti dee raan lät kɛ kɛ lat mi gɔaa. But kɛ ci ji̱n gat wec ba i̱ ka̱m ba i̱ lɛ la supportive staff. Ci dee lät kɛ political office. Ci dee lät kɛ maktab mi rom nɛ in diaal. A cäŋ lät i̱ la ji̱n doctor kɛ doctor yɛl a kän mal nhök lat a cɛ wä mi ji̱n nurse, but bi lät la assistant. Thil i̱ buɔ̱m duel wal mi dee lat a dee tekɛ dee ji̱n secretary. A cäŋ ti run ŋuan thil. Bi dhil te ram te wi̱i̱dɛ mi liŋ a li̱th bi kul lan mɛn cɛ sign. Kö ji̱n foreigner a ji̱ refugee. So thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee ben jek bi wä nhiam. Example kä ka̱n kɛ Europe, kä Europe wanɛ ɛn tam dee raan cuŋ yɛ la president cäŋ ti run diaal. Ji̱ ram refugee dee rɔ cuŋ ɛn ci citizenship bi wä gɛr mu lɛ dee rɔ cuŋ ba yɛ nhɔk European guam. A bi diɛl wecɛ bi kɛn Europe ya path ba gat diɛ lo̱k ji̱. Cɛ dee mɛ tuɔɔk kɛ ŋun ɛmɔ kɛ wa ti freedom ti dee rɔ cuŋ pany ti mi dee lɛɛt, but ca dee nhɔk bi path ca dee Europe. Kö ci ji̱n gat wec ti yir wec bi ruac dee ji̱ ram mi ci bi gua̱a̱r diɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ji̱ ram mi te lɔc, te lɔc bi thi̱n la rɔ thiec yi kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kul cuɔ̱ŋ Nuäär mɔ kɛ ŋäc raan ɛ cäŋ ci ben i̱ riaŋ ŋot title mi ca refugee puɔ̱nydu. Bi rɔ kul thiec kɛ ŋot ɛ refugee kɛ jɛ mɔ kɛn human being. Mi Kuoth i̱ cak cɛ moc kɛ gua̱a̱th mi cɛ lath thi̱n mi ta̱a̱ thi̱n wal mi te gua̱a̱th dɔɔni thi̱n. Ɛŋu lɛl ɛn la dɛɛk jɛɛl wi̱i̱ nath. Thiec ɛmɔ bɛ kul wä naŋ kä bi ram mi dɔɔni kui̱ lɛ joc bi kul tit ci ɛ pa̱r wec ɛn wä joc ɛ ja̱. Kä nɛy ti ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ta̱mɛ cikɛ cap kulɛ jiäk ɛ Nuäärɛ wanɛ cikɛ rɔ kul laŋ kukɛ rɔ laŋ kɛ nyiɛ Nuäärɛ tin gɔw ti la thuɔ̱k kɛnɛ wuni Nuäärɛ la ra jɔr bi rɔ jɔr jɔk ŋak. I̱ ŋak mɛ lɛɛt ɛn ɛmɛ nɛɛni. Nɛy ti ku thuɔ̱k lat kui̱ Nuäärɛ kɛ wä dee Nuäärɛ dee rɔ diɛn gam. Kä nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k. Ala ji̱ raan mi wi̱i̱ rɔ laŋ kɛ ram min kual nhɔk min ku community la thuɔ̱k la wee a pɛn i̱ ji̱n cɛŋ kɛl. Bi ram mɔ bɛ wä ŋuɔ̱t ku duunda wee pa̱a̱t. Cɛ ŋi̱i̱cdan canɛ nyaatdan ni nyaat gɔaa canɛ nɛn mëë cɛ jɔɔc cɛ message lat cɛ video mɛ cɛ lɛl cɛ nay ti nyiir yɛ kɛn video kam raar a bɛn ja̱k ni ji̱ jɔ̱ŋ bɛ kulɛ jiɛɛk. But kö lat ni thuɔ̱k kä message mɔ lat jɛ i̱ bɛrɛ buɔt. Ɛ kac lat jɛ na ŋa nyam i̱ dhɛ ku lar ɔ cɛn tɔc kɛ wut. Kä Gambɛl kiɛ guänh diaal kä kɔn ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɔ. Kiɛ wut diɛn dee lar ɔ cɛn tɔc kɛ nyɛr ta̱a̱ ŋuäni mi ram ci dap. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö kä ciɛ kɔn ɣɔn bä cɛ kulɛ kɛn ɛ dap bä kulɛ nyuur la ŋäcɛ jɛ thilɛ bɛ thil use kä jɛ ɣöö ci thilɛ hormone ti kui̱ puath kä ŋa̱n ɛ natural. But cua nyam ɣöö nöör raar kɛ ɣöö family go̱r kɛ ɣöö yar jɛ. Ɛn ta̱mɛ Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö ram mi lät ni thuɔ̱k ci te nɛy ti gɔw ti ben kä twin ti tin cia nɛn kua̱r twin ti. Duel gɔ̱r mi yal twin ti min te kä Gambɛl mi la university gɔ̱r na thi̱n kɛ degree. Ci kɛn moc kɛ scholarship kua promote kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Nuäärä lät kä. Nɛy tëë kɔn i̱ rɔ la ŋuɔ̱t ɛn tɛmɛ bäkɛ yu leny bɛ cu bä gɔ̱a̱r raar bä ben ruu la ram ci gɔ̱a̱r bä lɛt kɛ lat mi gɔaa kä Ethiopia lat mi di̱i̱t. Ci nɛy tëë kɔn i̱ kui̱ rɔ ja̱l kä social media bi duundɛ remain piny kö thilɛ kɛ luɔt lät kɛn baŋ. Ɛ jɛn the same to you, ji̱n mi ku compete kɛ nɛy ti kɔn la kulɛ wi̱i̱ a lo̱k ni ram mi lät thuɔ̱k mɛn dee Nuäärä kulɛ luäk bi rɔ la ŋuäkdɛ bi dhil fail. Bi te ni ji̱n underground. Ci bi compete kɛ kööb Kuoth bɛ kɛ lɛl kööb ji̱ cuŋ bɛ wä mi kööb promote but ji̱n bi pɛn. Kööb thil thuɔ̱k mi lät kɛ community Kuoth cakɛ na la bi ram mi te thok bi ram mi te thok kööb thok cakɛ Kuoth, Kuoth la mɔ bi ram mi ruac kɛ ruacdɛ. So cɛ cakɛ ni wä bia rɔ nhɔk ci bi jiɛɛn kä nɛɛkun kulɛ ɣɔr ram thil thok mi dɔ̱diɛn mi kui̱ thokdɛ kä näkɛ nɛɛkun. So kä nɛy tɔ̱ kɛ thil lo̱cni la wi̱cdiɛn ruec kɛ mi ca lät kɛ mi jiɛɛn. Wi̱cdiɛn cu ruec kɛ pɛth ba wi̱cdiɛn mal jek kɛ pɛth ba kɛ riet kä mi ci ma thuɔ̱k. Inɔ so nɛy tɔ̱ kɛ diaal kɛn cua lät thil lɔc tɔ̱ kɛ thok Nuäärä. Ram päl duɔ̱ɔ̱r ruec kɛ pɛth tɛm mi jiɛɛn mɛ a lät kä ji̱. Ram mɔ bä mi ca lät mi gɔaa bä bɛ pa̱r ruec bä. Kä refugee ca kɛ lät kä mi gɔaa ko̱ ca juɔc dɔɔr mëëdan ci riɛk tha̱a̱ny ko̱ nɛ kä tɔ̱tɔ̱, puc kɛ refugee mi ci raar a jek baŋ a wä. Lo̱k self ɔ jiɛn a lo̱k ɔ wä lät fuɔmni. Jɛn ku la thieth la thieth raan ji̱n, ku support Salva Kiir kiɛ Riek Machar mi nyuɔth wä ci lar ɛ Salva Kiir di fail ni wan mɛni ja̱a̱ŋ ti ben rɔɔl mɛ ku support bä kɛ riɛk mi ja̱a̱ŋ mi cap ta kɛ run thiak. Lar jɛ kumɛ cɛ lo̱k cɛ lar jɛ kɛ cie mar cɛ kɛ nɛ kɛn bi ku la history tɔ tin bi ku la threat. Ba ku la gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r ram mɛ ti threat. Tëëkɛ emotional mi go̱o̱r ɣöö dee kulɛ naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee kulɛ ruëëc dee wi̱cdɛ kulɛ loc gɔɔy. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ kɛn tin nyuɔth ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan mi ca i̱ lät mi gɔaa bä mi ca i̱ joc ja̱ŋ kä ci mi gɔaa lɛ ben jek bä ci dee cok kɛ ɣöö kueth ram ɛ kuur mi gɔaa lɛ jek ɛ. But tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ɣöö ji̱ ram mi thil lɔc bi wi̱cdɛ ruëëc mi ben gɔaa mi gɔaa bi wi̱cdɛ cu ruëëc kɛ pɛth bi cu ri̱n rɔɔd kueth ni gua̱a̱c ɛ dan ɛ kula ri. Kuur gua̱n tɛɛr ɛ kui̱ lɛ joc kui̱ lɛ ɣɔr kä cɛ i̱ ja jäl dɔɔr. Ku duɔɔk in dɔ̱diɛn kui̱ lɛ bɛ nööŋ gua̱a̱ bi kulɛ bɛ ria̱ŋ ci cu pa̱r wec bä. Namɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn Lueek rɔɔdun la tin lät yɛn kɛ kɛ ti jiäk ɛ nyɔk ram in dɔ̱diɛn kä nɛy tin thil loc. Ɛ ram mi cɔɔl rɔ ɛn do̱r ɛmɔ cɛ example a kä ka̱n nuɔɔr cɔɔl rɔɔdu ɛn nuɔɔr ɛn nuɔɔr ɛn gat ŋu ŋak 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 wen ɛ ki̱i̱r ki wi̱i̱ ɣän gɛɛr. Kä ba i̱ guic ala ɣöö mɛt i̱ bä yɛn gua̱n tɛ̈r mi ji̱ nuɔɔr puc i̱ jiäk rɔɔdu i̱ ji̱ nuɔɔr. Ɛ cäŋ ci nuɔɔr ku duer. Ɛ cäŋ ci nuɔɔr ku duer i̱ te duer mi te dee i̱ nhɔk ɛn ɣöö ben ram mi dee mi kui̱ thokdun bɛ bɛ nath wi̱i̱dun ku ilɛ ben yak. I̱ a bä dee ideology dee i̱ support mi cak ji̱n nuɔɔr puc ɛ a ji̱n nuɔɔr mi thuɔ̱k i̱ jiäk rɔɔdu i̱ ji̱n diɛl. Ti diɛl mi dee raan i̱ cɔl diɛl mi la yɛn ka liŋ ro̱o̱ lan mi dan i̱ ruac kɛ wec kɛ di̱i̱l. Kä jɛn pay kam yɛ example in pay kam yɛ dee raan cuŋ yɛ kä Europe wan ba kuäär ba president dun country. President la kɔn ɣa nɛn ba i̱ wäŋ kiɛn pak kɛ liŋ li̱n thin diɛl. Inɔ dee raan ti diɛl mi dee raan nööŋ gua̱a̱r diɛn bɛ ruacä. Diɛl cäŋ kui̱ ruac la a go̱o̱rɛ bi ruec ni puɔ̱ny ni köö wecdɛ. Dɔ̱ɔ̱r ɛnɔmɔ bi wecdɛ ruac kɛ jɛ go̱o̱r ta̱a̱ cak Kuɔth thi̱n kä cieŋ thi̱n wen thil ram ci ni ben kutdɛ luaŋ rɔɔdɛ. Ŋäc ta̱a̱ dee ruac wecdɛ. So ji̱ ram ni ji̱n ɛ ji̱n gat dil kä wi̱i̱ ja̱a̱ŋ kä kut naal ɛ näk ti ku wal go̱o̱r bi kɛn kɔn cuɔt piny bi kɛn kɔn ruac kä bikɛ kɔn cieŋ jiɛk wi̱i̱ kɛ nööŋ i̱ ideology diɛn i̱ gɔaa ji̱ cak rɔ a thiec yɛ ji̱n diɛl ɛ kui̱. Mi ji̱n diɛl ɛ ji̱n thil luaac bä ko ruec wi̱cdɛ ko mɛn lät ram mɔ jɛ mɛn go̱o̱rɛ bɛ bɛ lät kɛ mɛ go̱o̱r ruec kɛ jɛ mɔ lɔŋ ŋu. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nyoth kɛn i̱ ɣöö cäŋ ji̱n diɛl bi rɔ lat bä bia pɛn ni thi̱n cap ci di̱i̱l ci lɛ la ci thuaar ci ni ɣöö ci thil luɔt. Kɛ ɣöö ji̱n diɛl mi thiak ɣöö dee kɔk diɛl mi thil lɔc mi la wi̱cda ruec kɛ mi jiɛɛk mi bɛ diɛl mi cɔr cɛr kui̱ mɛn jiɛɛk ɛn dee a ben jek cɛŋ kɛɛl mɛn dee wee ben yak. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn bä ruac thi̱n kɛ ka̱ny ti lat kɛ nuɛɛr wewni. Cɛ mɛn canɛ nɛn la raan ben kac ni kac in bo̱r in bɔy pak in jiɛɛk in ca dee la ram in di̱i̱t mi ci lɛm kä kɛ wun di̱t in diaal ku la bäkɛ social media lat ti jiɛk. Mëë dan canɛ wut i̱ ca lo̱l gat kɔth canɛ nɛn kɛnɛ ruɛy kɛ luɔl kuäth ci ɛ wä cikɛ loŋ cuk jäl kɛnɛ may wut. Ci kɛn ruac kɔn banɛ Salva Kiir banɛ yurä kä ko̱o̱r Salva Kiir mɛn lätdɛ jaathin lätdɛ development. Tëë ko̱o̱r bɛ ben gua̱a̱ development progress. Ci lo̱l cɛ na jiök ba lät ba nööŋ gua̱a̱ yɛ kual ku wut dee dan jiök mëë kua wut dee dan jiök mi tim yɛn. Inɛ mɛ jɛn kuäär ŋa̱t kä. Jɛn kuäär la ni nɛmɛ mɛ bɛ raan kulɛ jiök ba yio̱k kun wut kulɛ jiök kä yio̱k in tɛɛ dɔ̱ bia wee nööŋ yɛn pay kɛl kɛ naak run diaal thil yio̱k. Cu dhɔŋ ruac mɛ cu lar kuäär payam ja̱a̱n cu cɔl ram mi dɔ̱diɛn cu ruac mɛ ŋa̱c ɛn ruac mi cɛ bi luaŋ kɛ lɛn ni bɛ ben kac ni kac. Inɔ. Cɛ wee lät ba lät rial kä bi ŋuɛ̈ni kun diaal ti ba wä moc lät kɛ diaal. Kɛ lät ca rial kä jiök mi cia cak nhɔk bia yurɔ bi lät ben bi car ben bi duel wal ben ba duel wal wun lat kä ba duel gɔ̱r lat ba ti diaal ba rial kä. I̱ ɛ wät. Ala kua na ca na kulɛ jiäk ala nɛy ti thil luɔt la ben ka̱ŋ kɛ cäŋ kɛl bi wi̱cdiɛn cu ruëëc ala kɔn diaal. Canɛ wä ni kua kɔn lɛ guic cɛ ta̱a̱ lat ɛmɛn täm ɛn ɣöö kɔn nɛy ti thil luɔt. La kɔn duɔ̱ɔ̱r lɛɛl tɛ bi kɔn baŋ yu nhɔk mi kɛn kɔn giɛk gɔaa bi kɔn rɔ cu luɛɛŋ bä kɛ ram pɛy kɔn lät kä mi jiɛɛk i̱ köö cɛ kɔn ben ka̱ŋ kɛ kɛl ɛ ka̱ŋ kɔn. So cɛ kɛ bi lat kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn täämɛ mɛn ci pɛl kɛ mɛn ci kulɛ pɛl kɛ ka̱a̱cni kɛn kɛn ti. Kä ca nyɔk lat bä wut mi ruac rɛy lɔkä mi nɛn ci mi cɛ ca lat ci jɛn ŋa̱t cɛ rɔ lat ci jɛn. Wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t Patuɔt. Ruac cɛ gaat cɛ gɛthɛr cɛ ŋuɛn lɔ cɛ gɛthɛr mɛn gɔaa lɔk mɛn cɛ nhɔk kä lɔ wee la kɛn bɛ yɔ bikɛ tet kiɛn pat yɔ ni kɛn ŋa̱c kɛ ka̱a̱m mɛc bikɛ jiɛn diaal bikɛ mɛc nhɔk. Kua̱r te bɛ ŋa̱a̱m bikɛ rɔ wan i̱ jiɛ lɔkä nɔ bikɛ rɔ bar bi raan jäl ni kɛ nɛɛkɛ da̱a̱r rɔ ti watkɛ ti gaatkɛ bi kɛn kulɛ wɛn. Kɛ bikɛ thil dic la ben go̱o̱r ni mɛc yɔn ni mɛc käp ɛ jiɛn bikɛ loc kui̱diɛn wee kärɛ mi̱er kɛ lɔk ni nɛy te lɛn fuɔth ka̱ŋ kɛn naath. Cɛ dic jiɔn wee kɔn banɛ yiëth kɛ gatdi. Kɛ wee kɛn gatdi yɛn kumɛ cɛ rɛ Kiir ca thuk. Tɛ tin diaal go̱o̱r yɛn ba ka̱m ba ka̱m mɛc kɛn dee. Mɛc kual ŋun ba bɛ lɛl ŋu ɛ kumɛ cɛ nööŋ ni development mi dee na ben gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ji̱ a ɣöö ci kɛn go̱o̱r i̱ ɣöö ɛ caap ka̱a̱p kɛ mɛc bikɛ yiëëth kärɔ̱diɛn go̱o̱r kɛ ni ɣöö kumɛ a gɛr ka wuɔc kɛ ɣöö thil development lɛt bi caap bi ram gɔ̱r bɛ loc duel gɔ̱r bi ram pur bɛ loc jiɛ ka̱a̱k rɛ bɛ pur bi ram mi yɛn ɣɔɔkä bɛ ɣɔɔk rial kä bɛ lueek ɛ lat bɛ nyuur bɛ ɣɔɔk ɛ laak. So bɛ thil ko̱r ba ɣɔk ba mɛc bɛ ba woc tet kɛ caap bi caap bikɛ nyuur tetkiɛn baŋ peaceful bi kumɛ puɔ̱nydɛ bɛ na bɛ caap gaŋ. Ku yɛl lan i̱ ɣöö ba yɛ nööŋ mɛc kual nööŋ bi yɛn bin yiëth ŋa bi bin yiëth kɛ ɣa̱l mi kua yɛ thiec ji̱n Patuɔt kɔŋ. Bɛ ku na jiɔ bɛ kumɛ ci rɛ Kiir bɛ nööŋ mɛc kɛn dee ci lɛ lar ɣöö ba duel gɔ̱r nööŋ ɛn kuɛn ɛ cam yɛn kɛ duel wal. Kɛ kɛn ti la citizen ka go̱o̱r. So yɛn näk yɛn ɛna. Mɛn ci jɔɔc kɛ kacdun jɛn kä wut yal ruɛy gat kuɔth. Ruɛy gat kuɔth cɛ nɛn duɔl kɛnɛ nɛn na kɛnɛ ŋuɛ̈ni ni cɛ ŋi̱i̱c ti thi̱n guɔ̱ɔ̱r yɛ guɔ̱ɔ̱r lan bidio ni ɣac jek pan cɛ nyɔk jek. Ruacɛ kɛ na mi kuɛ ka̱m raar bidio ni I don't know jɛ ni ruacɛ kɛ gat ya lual nyɛ mɔɔni tamɛ wut cɔal i̱ ma jiɛɛkni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋuɛ̈ni ti ŋuan. Ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ cɔl i̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri bia nɛy ti kɛ kɛn gaat kɔn cikɛ cuuc i̱ lua̱knɛ kɛ. Ɛn cɛ thiec kä comment pandun ɣöö go̱o̱r ɣöö bä ku ben thiec publicly kä bi ram rɔ wi̱i̱ a thiec kɛ jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ba nyuɔth ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy ti. Ɛ cäŋ bi kɔn rɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r ji̱ raan bi kɔn rin cu luk kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱n gua̱n kac kä cɛ kɛ. Cɛ bia ɣöö ken awareness kɛn iliŋ jɛ la ruac kɛ na kui̱diɛn ciaŋ ko bɛ awareness bia liŋ bi raan kä kɔn raan la ŋäc jɛ gua̱n kac kä cɛ ni ŋäc ram mɔ. Cɛ pan cɛ jɛ comment cɛ rɛ nyi̱i̱th jiö kä wut yal ruɛy gal kɔ liŋ nɔ dee bi ruɛy ci lɛt. Hankal ci lɛt. Kua lɛl i̱ köö gua̱a̱r lɛl ni köö ŋa̱t kä lɛt ɛ kac. Ci köö rɛ̈ɛ̈k ni jɛ mɛ lɛt mɔ duer. La thiec di jɛ nɛ. Kɛn ŋu kɛn na ŋu dee luakä mɔ ŋu dee nɛy ti ŋuɛ̈ni luakä ti ci tɔa disable ti bum pa̱nykiɛn tet. Kä tekɛ kä Jubɛ gua̱a̱n ti kumɛ thi̱n kä Salva Kiir wa ram gɔaa go̱o̱r ɣöö moc na lät. Kä cɛ duel gɔ̱a̱r yal kä bäkɛ lat kä ci Jubɛ gɔaa kä kɛ ta̱a̱ bi kɛn bi lat kɛ jɛ. Kɛ mi ŋäc kɛn ɛ jiäk Jubɛ ci kɛn dee bi lar Salva a loc wi̱i̱ kɔam. Dee gɔ̱r ɛn ɣöö ba kɔm dhil gɛɛr bi ram mi gɔaa ben. Ɛn ɣöö gɔaa Jubɛ jɛ ni ku kɛn lɛ bi lat ɛn ɣöö ba lät ŋun kɛn ŋa̱t ɛŋu ci kɛn ku moc ni kɛ lät lɛl ben lat ni kɛ na kɛ ɣöö nɛy ti bum tekɛ a biöl te dee kɛ lät. Dee cu naŋ ni kɛ maktab dee kuäär jiö nɛy tekɛ nɛy ti thuɔ̱k duel gɔ̱r nɛy tekɛ nɛy ram mɛ professional kɛn ɛmɛ ram mɛ kɛn thuɔ̱k duel gɔ̱r duni ɣöö dee lat ɛmɛ luɔ̱ŋ moc kɛ lät ci kɛn bi lɛ cu jiɛ jiö bikɛ cu lät. Ɛŋu kɛn kɛ moc lat kuɔl bä cɔl naan i̱ kɔ̱kiɛn wa thɔl yɔw kä jɛn Jubɛ gɔaa Salva Kiir ti thɔk lɛ lɛn Kiir. Ma dee i̱ naŋ i̱ ciötkiɛn kɛ dee kɛ jiö nɛy ti kɛ nɛy ti go̱o̱r employment dee wä dee kä company dee dee kä maktab dee kɛ lat. Kɛ ɣöö nɛy ti bum pa̱nykiɛn in diaal dee kɛ ri lat dee kɛ dee kɛ survive. Nɔmɔ jɛn nyuɔth jɛ kac bi ben guam raar bi na ben jiök Salva gɔaa jaathin bɛ ŋɔak lat kɛ yɔc ci wä guam mi bi bidio nyɔk käm raar i̱ thɔt i̱ bia luakä nɛy ti cuc kɛ. So ji̱ ram mi cɛ nɔmɔ kui̱ la car i̱ kɛn tin lat ti ca guur ti thil nɛy ti tɔ̱ kɛ lo̱c ni kiɛn kɛ ca nuɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ la thil kɛ lo̱c. Kɛ guam mi lat i̱ mëëdan mëë ruac kɛ yɔm kɛnɛ lo̱ŋ cuk ruac kɛ ŋa̱t kɛ bidio mi ci ca record na ti ŋäc ŋɔak ti ŋäc jɛ la duɔɔr ruec kɛ la kɔ record. Ci nɛy record in tëë diaal ilɛ ti guam mi tëë ji̱n ba lat Salva. Tɛmɛ bɛ ben kɛ bidio mɛ guɛl kɛ mëë wi̱i̱ lat guam mi kul guic ni ɣöö ci nɛy ti bi ŋa̱c ji̱n lim na yio̱w ni guam kɛ Jubɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ca dee lim ɛ dee yio̱w moc ni kɛ lat ti mɛ jɛ lat ti. So yɛn kɔn nɛy ti cual nuɔɔrä mi ban nɛy ti ji̱ ka̱cni ku guɔ̱ɔ̱r bi raan cua guur kä ba i̱ cu ŋa̱c bä ji̱n gua̱n ka̱c kɛ an ji̱n mi ca comment dɔa jiɛk bä ba ŋa̱c ji̱n gua̱n ka̱c kɛ mɛn ku ram mälɛ support. Ci rik ɛ jɛ. Inɔ kä kac ɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱r ɔ bath kɛ dhɔran mɛ näk naar ɔ jɛn tämɛ nak naar rɛy lɔɔkä nak gaat lɔɔkä ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö nööŋ kɛn kac bi kɛn nuɔɔr kulɛ ben jaa nak kɛ kac jaani. So nakä ni kɛ kööb thuɔ̱k jɔɔc i̱ yɔw ji̱ kac kä thuk lia̱a̱ ni tɔr i̱ duɔth kä ji̱ thuɔ̱k bi rɔ lɔ unite bikɛ mɛn bä bi kɛn nɛn exactly mi raan bä kɛ kac ba thiec bum. Ba thiec bum a bɛ jɔɔc ba cu jiö ca ŋic ɛn ɣöö kac cu luny jɔk ji̱ nyɔk. Ɛ jɛn ya lar ilɔɔkä. Mi nyuɔth ɣöö yɛn nɛy diaal kɛ ka̱a̱c ni gua̱a̱m ɛ tëë kum mi ku yɛn support kum yɛ fail thilɛ duɔ̱ɔ̱r kua lim ni naakä. Tëë kum mi dee contribute ŋɔak kɛn ti gua̱a̱m rɛy lɔɔkä. Ka̱ŋ kɛn ŋa̱t di bi humanitarian ben mɛ ci ŋa̱t ku kɛɛn mëë ci na duɔth nɛy tëë ben duɔth rɛy lɔɔkä kɔn ji̱ kum ca lɔ dak. Ci humanitarian wä kɛ yɛn ji̱ kum a kä cɛ gɔaa kɔn luäk nɛy nɛy tin cuc. Tin ca lo̱k kum kä yɛn ji̱ kum ci yɛn independent li̱thun ba tɔ̱ ba cak yak nɛ ba close kä cia bi kum yɛ ku moc kɛ ŋɔak. Bakɛ wä luäk nɛ ti ria lo̱k kum ti. Guamɛ ka̱a̱ŋ kɛ na ba ŋɔak nööŋ kɛ kac. Kɛ ŋäc kɛn ci na röm kɛ ji̱ humanitarian ai ba ŋɔak nööŋ ba ci rɛ ga̱a̱c kök ci ruac kɛ ji̱ humanitarian ba ŋɔak nööŋ kɛn dunia min a guut kä ku kɛn bɛ lɔk ni duɔɔk. I̱ luäk ci wä i̱ kɛ ba ku lɛ nhɔk nɛ tɔ̱ ku lɛ nhɔk nɛ ti ku duɔɔk bɛ lɔk i̱ gaat ca nööŋ kuan kɛn mɛn. I̱ köö lo̱k nɛy kä thil mi nööŋ kɛn na tekɛ na kɛɛl wal thil bɛl ti nööŋ kɛn ti kual bɛ lo̱k ni kɛ kɛ bɛl kumɛ tɔt. So kɛn nyiŋkiɛn diaal in gaat bikɛ jɔɔc ni kɛ propaganda kɛ ka̱a̱c ni ci mi la kɔn a nɛn kɛ social media ɛn duŋ ci rɛ kɛ na kɔn nɛy ti la guun nɛy tɔt ti duŋ dɛk nɛy lɔcda kä nuɔ̱ɔ̱r diaal ta̱m. Ci raan dee ca kɔn ɛ bee mëë la na lät yɛ ɛn yɛɛr ɛmɛ ta̱m ni yat mi raan yat la raan yɔt la dun amɔŋ. Cɛ kɛ ram tekɛ jup mi ŋäcɛ mi ŋäcɛ guayɛ pieth ni dɔ̱ŋ ŋäcɛ mi pieth mi gual lɛn. La dunda mɔŋ. Kɛ ŋäcɛ jɛ mi cɛ ɣɔn ɛn ɣöö lɛr jɛ gan mam la kuma kueth mɔ thieny ti a dee thiec kɛn dee bɛc di jek. La lat ni muaŋ ti nan nan ti nan kɛ ŋa̱t cɛ thiec kɛ duŋ IO ŋu ku IO support kä cɛ lät tin wä kum kɛ dual kɛ tëë jiɛ kum bi nɛ lat ni nyin family issue thing. Kɛ ŋɛ jɛ mi cɛ kac kac dee thiec bum kä dee ŋic in wä kac. So ji̱ raan mi ci ram mi gua̱n kac mi ci ŋic ji̱n ji̱n gua̱n rɛy kä mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ba yan ni ɣöö kac ba wä lath wi̱i̱du bɛ kɛn ci thuɔ̱k irun bɛ i̱ wä harm. Kɛ ɣöö kac result ɛ harmful thing. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱rä nɛ kɔn i̱ kac diɛn i̱ jɔɔc ɣör. Cɛ jɔɔc gua̱th gat jɔɔc kɛ lo̱l gat kɛ ruɛy gat kuɔth lɛl lim naath kɛ jɛn lɛt thi̱n kɛ Jubɛ dee cu moc lɛt kɛ ɣöö gat te ni ji̱ Jubɛ thilɛ mi lɛl kööt go̱r ŋut dee naŋ ni ɣöö parliament dee wee nɛy ti moc kɛ lɛt kuäär kɛ nɛy ti kui̱ support. Inɔ. Kä yɛn gaat ɛmɛn bä lath yɛ yɛn kɛ yɛn kɔmä lian ti lan ya guic ni wen la gɔw yɛn min cia pɛl la jɛl yɛn kɛ wut di̱i̱t ɛmɔ kɛɛl. Bia jiɛk ɛ nuɔ̱ɔ̱r in tɛth thim ba luäk yɛ yɛn kɛɛl bi yɛ luäk nuɔ̱ɔ̱r i̱ thiac kä nuɔ̱ɔ̱r i̱ thiac ci thiac kuɛɛr ci ŋuan nɛy tin ci ja̱ŋ mi̱i̱r ɛn ɣöö ja̱ŋ lät in ti jiɛk. Ca lo̱k kua dua̱cni nuɔ̱ɔ̱r i̱ kä tin te kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Wut ɛmɛ yɛrä ni yɛ cɛ rial yɛ kä. Mi go̱r in ɣöö bia gɔw wuɔcɛ ro̱dun kɔrɔ muɔcɛ ro̱dun kɛ liɛmä kɛ liɛmdun la nuɔ̱ɔ̱rä jɛn ba yɛ luäk kɔ. Western world but mi wä yɛ lɛl i̱ wëë liɛm yio̱w jɛn. Ɛ cäŋ bɛ jek yio̱w pa̱ny ko̱ tëë nɛy di thiac bɛ thiac di̱n bɛ ruɔl kɛ ŋa̱t ba yɛ moc kɛ ŋɔak. But bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö cia talent dun ɛ gɔaa kuay lɛ guic yɛ nuɔ̱ɔ̱r bia lose. Bia jiɛɛk. Bia jiɛɛk. Yɛn bäkɛ yɛn comedian ɛŋu thil kɛ yɛ yio̱w kɛ dee yɛ monetize kɛ yɛn comedian dee yɛ jɛn ɣöö country president ɛmɛ ku kɛn lɛ gaŋ kuäär ma te thi̱n. Cɛ wec yar cɛ wec thil monetization kɛ dee yɛ monetize dee raar a jek yio̱w kɛ ti da̱ŋ 10 dollar dee survive kɛ mɛ gɔl dee rɔm. Mi la comedian ti ŋuan lɛt ci kɛ follower ti ŋuan. So mɛn ca wec monetize kɛ jɛ ma ti puɔ̱ny Salva Kiir ku kɛn lɛ support. Näkɛ yɛ kärɛw, näkɛ yɛ köö ba lo̱k nuɔɔrä, kä näkɛ yɛ köö mɛn dee yɛn jek kä internet jek ɛ nɛy diaal kun al tekä Facebook ɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Cia bi jek. So yɛn wuni, raan ci wi̱i̱ a jɛl yi ram mi jiɛɛk mi bi yar. Mi ci ŋi̱c ɛn ɣöö ram mɔ ram mi lo̱kɛ. Cu go̱rɛ bɛ dun ɣöö president jɛn köö bi jiɛɛk ji̱ ram nhɔakä ni wän. Mi ci ram mi jiɛɛk la nhiam nath ɛ ruacdɛ wëë lat. Ba bi nɛy di nyiir ram mɔ. Bi kɛn i̱ cu wä lo̱k kɛ jɛ kɛɛl. Wäcɛ ro̱o̱dun kɔrɛ piööcä run cɛ yɛ. Jɛn nɔmɔ dee lat yɛ mɔ kɛn yɛn tuëël ni yɛ ta̱a̱ kɔrɛ dun ɣöö bia ta̱a̱ rɛ guic kɛ ni̱n ti bia comedian kun guic mi ba guic ɛ gɔaa kɛ nuɔɔrä. Kɛ guic ya nɛn yɛ mɔ cɛ jɔc kä social media. Mɛn guudiɛn ɛn dee ruac kɛ Ruac mɛ da̱a̱ ruac mi dee lat kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ruac, kɛ kui̱ nyam yal Nyanath. Ala Nyanath, tëë ruac tëë lat ŋuam mi ti la lat, Nyanath la wee duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ. Cɛ ruac kɛ kui̱ wuni kɛnɛ mɛn. Ci mɛn ŋuan ci kac nhial kä kɛn ŋu ɣar kɛ wuni Nyanath, Nyanath ɛn ca, ci kɛn lɛl la wee ca wut kulɛ ɣɔr nɛɛk. Tëë kɛɛl bä lar yɛ nɔmɔ kɔam mi gɔaa dee com ni yɛ kɛ jɛ. Kɛ tɛr mi ɛ tɛr an kɔn mɛn yɛn mɛn kɛ wuni kɛ kɔn wuni. Ɛ la tɛr mi ca bi luäŋ kɛ tɛr ɛ ji̱kɛ. Ci ram kɛɛl wä ya lät thi̱n bi wä tëë tɛr yɛ ram lat. Ɛ la tɛr an mɛ kɔn wuni kɛ mɛn ɛ tɛr mi ca bi luäŋ kɛ wä tëë ni kɛ Baibol ɛn wä thil ciek mi dee min jal. Thil wut kä thil wut mi dee min te kä rɔaadɛ thil ciek. Bi wut lo̱k kɛ wut kɛn cia gak bi wä wut cikɛ jiɛɛk kä bɛ ŋot. Ti̱i̱ni kɛ wut aduŋ thiec yɛn tɛ yɛn nɛy ti kɔn ku wee Nyanath ti ɣɔrɛ wuni ti mi jiɛɛk yɛn ku yɛn nyir ku nyir yɛn wuni yɛn ŋuc lat Nyanath. Tɛ dɛ kɛn thil ram jiɛk ɛ tɛ luɔm dä mi kuth thil cɔw. Ti yɛn kɛ luɔm mi thil cɔw ci cɛ raan dee jiɛk la ilɔrɛ thilɛ cɔw kä thilɛ luɔm kä nyuurɛ kä nyam tɔn mi dap. Cɛ dee tuɔɔk raan mɛn ben kä social media bɛ lat bɛ i̱ ɣän ɛ puc cä wun lo̱k ɛ thilɛ wun miakä thilɛ boyfriend kä thilɛ cɔw. Mi bi raan ben thil ram ben kä yɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛmɛ lat. Pɛr ɛ ɣöö kɛn wun la mɛn ben lat jɔɔk bä mɛn jiäk tekɛ nɛn ɛ kac. Kɛ ɣöö ca raan dee ben jiäk thil ciek ci mɛn däk bä cikɛ lo̱k ŋot ɛ ti̱i̱ni kɛ girlfriend. Tëë wut ɣöö ben ɛ gua̱a̱ mi dap mi bi lar ɛ thilɛ girlfriend. So nɔmɔ bɛ kɔn wi̱dan ba kɛ ɣöö nhɔk kɔn. Simple la jiɛn ram ɛ ciandun gua̱ny bi ram mi dɔ̱diɛn mi gɔaa ciandun bi jek bi a nyuur kɛ. Jɛn nɔmɔ la thuɔ̱k. Inɔnɔ. Nyaran mɛn ko la lat ni ɣöö kɔn cuanɛ da̱k. Latdɛ yɛ kä latdɛ nɛy. Latdɛ jɛ nɛy ni indirectly. Lar jɛ kɔn mɛn cuanɛ ŋɛn wuni lanɛ. Ba i̱ cua ben jiɛk ɛ la ji̱n nyal ci lɛn wen ci gɔ̱a̱r ti kɛ kuak. I̱ jɔ ci wut ɛ go̱r ɛn ɣöö däk yɛn bi cu luar bi jiɛn kɛ kuak kɛ thilɛ mi lɛl thilɛ mi bɛ i̱ dhia̱a̱r kɛ jɛ bi jiɛn kɛ kuak bi rɔ go̱r ram mi dɔ̱diɛn mi bi yɛr bɛ liŋ. Bɛ i̱ cu jiɛk ɛ la ji̱n strong woman. Ŋi̱i̱c ni yɛ cieŋ dee yɛn buɔ̱m ɛ ŋi̱i̱c yɛ kɛ ɣöö kɛn ci rɔ jiɛk ɛ la ɣöö ji̱n bi ji̱n mother ci ba i̱ kuɛn bi nyuur kut gaan ci gaat rol ba̱ny piny bi lɛ i̱ cuuc kɛ ca̱r kɛ cär. Kɛ ɣöö ci gaat ba̱ny piny kɛn ku naŋ ni kɛ. Rom duny jɛ kɛ kärɔaadu cäŋ ku te ti rɔm kɛ kawaini. So tha̱a̱ŋ nath cikɛ yic in tɛɛr. Cikɛ cu yɛn ɛ la ruac in guam. Nɛy ti di̱t ëë nɛy kɔn ëë ben wal tëë ci ben dak cɔwkiɛn tha̱a̱ŋ nath ci raan cɔwdɛ cɛ ben mɔ rom tha̱a̱ŋ nath ci kat kɛ dak in cɔwdɛ ben kärɔaadɛ cɔwdɛ duɔth kɛn ɛ luaŋ ɛnɔɔni cuc kɛ cuɔ̱c jiɛɛk in tɛɛr. Cuc kɛ rɛw. Ala mɛ nhiam ci gaat ben di̱t ci gaat kɛ liŋ. Kö ci ŋi̱i̱cɛ te kui̱ kɛɛl kä ciek cɛ gaat dhɔl cɛ kɛ dee mi luaŋ ŋi̱i̱cni gaat dhɔl nuɔɔr kö nuɔɔr bum wi̱cdɛ ni kuääkädɛ. Ciek nɛy ti la diaal luaŋ ɛ mɛth kɛ nyiɛɛk. But dhol mi wut mi nuɔɔr ca dee luaŋ ruec ɛ cäŋ ci naŋ ni tëë dap dap ɛ ro̱o̱l mi cä ruac dee liŋ mɛ dɔŋ. Kö la ideology tëë thi̱n kɛ thi̱n genetic ɛ jak nuɔɔr jak bum wi̱cdiɛn jak thi̱n. Dap jɛ cɛ rɔ bi gɛr kɛ tëë ro̱l kawaini bi gɛr ciaŋ kɛ environment. But ci ŋa̱t ci genetic cɛ rɔ bi gɛr. Köönɛ ci ruac bi liŋ. Ɛn tɛ jäl kɛ jal ini kɛ ruac man kɛ liŋ la raan gul cak diaal duäc ni man dun dual kɛ police ni. Kɛ ba kɛp. Kä mi ti kɛl mi cikɛ te kɛl cɔwdɛ cikɛ rut ikɛ dɔŋ kɛl tɛ gɔw kɛ yɔ mi cia guic ni go̱o̱r kɛn näk kɛn yɛ kɛ ci thil gua̱a̱r duayɛ kɛ gam gam kawaini bia jiök bia wuɔc rɔɔdun bia wä kɔɔt kɛ bi wut te cap. Bɛ ciek ni dɔ̱a̱ŋ bɛ jiök ji̱n bɛ dee lo̱ bi kɔn cuc kɛ rɔl kɛ kä kɔn. Ŋuɛn ɣöö bi kɔn lɔ nyuur ba kɔn lɔ rɔm a kawai kɛ kɔn i̱ dit bi kɔn lɔ muɔc duɔ̱ɔ̱r mi cam kɔn can kä tuk. Bi wut te cam bikɛ jiɛn mi ciek bikɛ police jiök nɛy tini. Cikɛ dit ci ka dal kä wuɔr ɣöö diɛl a kɛn diaal rɔl nɛy kä wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn tukä ba tuk ba jiök mi wä yɛn ben gua̱a̱r ba yɛ kä bikɛ dual bikɛ rɔ woc. Bia lɔ lɔr yɛn dɔ̱a̱n bia lɔ nyuur. Tɛ nɛy dee kɔn i̱ wuni lo̱k ciɛ taap kɛ gaat tɛ ciɛ taap kɛ ŋi̱i̱c. Kä ŋi̱i̱c kɛn gaat kärɔ kä i̱ gua̱nikiɛn ci wut la wut ɛ ya nɛɛn ba yɛ ŋuɔ̱k ni yio̱w bɛ rɔ i̱ woc ci lɔcdɛ jiɛk ɛn lät gat mi jiɛk ɛn guac ruac thi̱n wut ɛ nhɔk ni ɣöö kɛn lät ti jiɛk. Kä mandiɛn bɛcdɛ kulɛ jiɛk mëë ɣɛɛt ɛ däk ɛ bɛ gaat bɛ yio̱wkiɛn cam mi dɔ̱ɔ̱k gɔaa. Cikɛ cuc jɛ ni te ciek ɛ jɛ kɔn mëë thaak mëë pay kɛ ruɔ̱n ɛ pay thuk 2025 mëë thuɔ̱rkɛ ɛ jäl kɛ Barcelona kɛ ca ciek ɛ di̱t kua̱r ɛ thur ɛ nyiɛɛkɛ. Ku kɛn lɛ jakä social media ku kɛn lɛ dɔl. Ɛ jɛn wee cɛ cɔwdɛ woc duŋ ti cɔwdɛ thi̱n dee ko̱r dee kärɔ dee kɛn thaai kɛn cɔwdɛ dee kɛn nɛy rɔ tuk. Dee kɛn jiɔ wuɔc rɔɔdun ko̱ ci yɛn a dal ɣɔr. Dee wut tëë cap. So kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn nɛy tɔɔr ko̱r thi̱n dɔ̱ gɔaa ɛn ɣöö bi bia dee kä wut ɛmɛ bi wee wut ɛmɛ bi da̱k wut ɛmɛ bi wee wut ɛmɛ duan gaar bi ku la nyiɛŋ ku gɔaa kä Western world wanɛ kä kɛn yɛn bɛc ti ni jɛ ŋot gaar kɛ kuɛ cam yɛn yio̱o̱kiɛn kɛn ni di̱t bikɛ te mi lɛr kɛn yɛ. So ŋa̱c jɛ gɔaa ni wä lapɛ nɛy tin di̱t in leny jɛ lapɛ ka thiec. Kɛ jɛn ku nyan nath lɛ go̱r ɛn ɣöö yɛn mi ci car ɛn ɣöö ba i̱ kuɛn cɛ ŋut kɛ kɛn tin. Mi ci car ɛn ɣöö bi te wut kɛl ba i̱ kuɛn bi te wut kɛl cɛ ŋut kɛ kɛn tin. Ku ala ram mi nyuth cɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö yɛn wuni kɛ ji̱ tɛɛr ram kui̱ nyuɔth ɣöö gua̱n tɛɛr mi go̱r ɣöö bia nyuur kɛl ki bi ham mentally cɛ ŋä kɛn tin mɛn dee kulɛ jiɛk ɛ ŋu. Cɛ dee min jiɛk pɛr ɛ ɣöö mi tëë wut mi lar ɛ cɛŋ mɛn kɛ ti bɔn tamɛ ci nɛy dee lo̱k ɛn tamɛ tëë wun ti lat nɛy jɔ̱ɔ̱r kä ca ci raan dee bi raar bi rɔ bɛ ta̱ny raan mi ci ji̱ ram kɛl kɛ nɛy lat tɔ̱tɔ̱ ni. La kɔn dämandan cäŋ Kuɔth Nyɛk la kɔn a nɛn la gɔ̱r ɛn guap ɛ duɔr gɔ̱r ɛn ɣöö yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛ ŋa̱t ɛ jiɛk mɛn da̱a̱ lo̱k wun ɛ lo̱k ɛ jiɛk kɛ ɣöö kɛn wun ɛ mäth ɛ kɔaŋ lɔ Gambɛl ci mɛn mäth. Mɛn ɛ mäth dak ɛ lɔ̱ŋ kan ɛ ŋa̱c kan diɛ dak ɛ dee lɔ̱ŋ kuën kä Gambɛl mɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛ mäth kɛ kɔaŋ ɛ dee raan maath ɛ bɛ jɔɔc cɛ maath ɛ yɔ̱ŋ. Dak maath kä ni jɛn bundiɛn da̱a̱n. So wuni kɛn mäth kɛ bi̱i̱ ran tɔ̱ lɔ̱ŋ kɛn kɔaŋ ni kɔ̱kiɛn. Ti la cäŋ Kuɔth ka gɔ̱r mi kɔm ni guic la na gak ti ni la gak lɔn dundiɛn dual kɛ ŋäc kɛn cäŋ Kuɔth ram mi te kä social media bɛ te ɣöör ŋuan ti bi kɔm ran nɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ. Tɔ̱ naan rɔɔdiɛn ni ri yɔ̱ŋ kɔaŋ tin ku yio̱w lɔ math ku gaat kɛl li̱w kɛ buɔth la ran ni ti jɛ li̱i̱ ni ti gua̱a̱k kɔaŋ gaat ka thin cuc kɛ kɛn cieŋ kɛn moc kɛ kuan. Ku cäŋ Kuɔth lɛ ri̱t kä ɣöö yɛn luɔcni jɔk muɔcni mɛn kɛ kuɛn kɛ nööŋ kɔn kɛ bi ben dap kɛ ba gaar ɔ. Kä guɛl ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛn tämɛ bat kɛ kɛ wun in dit kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram nhɔk ɣöö dee a wi̱c tha̱a̱c cu nyam cu pen com nath. Nyuuru kɛ nyuuru mi lo̱k ni wuni puc mɛn nyuur ben ba ya thiec kɛ kɛ thiec kɔn cuan car ɣöö dɔ̱ i̱ mi ruac ɣöö social media la ya thiec ni wee ti thi̱n ba na thiec ŋak ɛmɛ tëëdi ba i̱ go̱r ba i̱ ba go̱r ɛn ɣöö mɛn lɛ di ŋu ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö ba kulɛ ben ca̱a̱t kɛ ti läti. So ji̱n cu bi ni kɛ biɛtdu mi lo̱k wuni nyuuri. A ji̱ thiec kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ja thi̱n nyam ɔ pi̱c lo̱k wuni thil wut te kutdɛ tëë ni kä rɔaadɛ. Walɛ thilɛ boyfriend kä thilɛ ŋa̱t bɛ cu jɔɔc gɔaa ni ɣöö mɛ läti thuɔ̱k ci wuni lo̱k puc. Cu ŋa̱ŋ ram ma ruac bi nɛy ti kɔn nhɔk ɣöö dee rɔ gɛr kɛ mɛn lätdɛ kɛ ɣöö bikɛ tekä wuni kiɛn kɛl kɛɛl tɔ̱tɔ̱ bi raan rɔ gɛr. Bi cieŋ kɛ guɔ̱ɔ̱r bia cu nyuur in wut kɛ wut nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ni luth cɛ go̱o̱r in ti diaal lat kɛ ti kaw ɛ juɔ̱ɔ̱r tini mi ram mɛn bä ku la̱r yɛ la ŋa̱t mɛn la option kä yɛ ɣöö Mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ tekä wut mi bi a but kut ni ciaŋ ci mi ji̱ kä köökɛ ji̱ kä kädɛ ji̱ diit go̱o̱r juɔr. Ci nɛy ka̱n ŋa̱c dee Nuɔɔr te thi̱n mi tëë nɔ, especially ɛn. Te ɛn ŋuɛn mi tɔt tämɛ cɛ mi guiy yɛn ɛmɔ. Cɛ dee mi tuɔɔk ni wal ɛn ɣöö dee ku buut kut ciek, I love you, ti nɛmɛ nɛnɛ, no. Ɛn raan wec kɛ wut Nuɔɔr dap jɛ wec. Mi ɛ gua̱a̱th mi la free thilɛ mi lat bä ji̱ nath bä ji̱ wut bä ben i̱ yɔɔk wäär. Kɛ ŋa̱c jɛ cɛ kuɛn ja̱ cäŋ i̱ yɔɔk go̱o̱r ni gat bɛ dap kɛ ta̱a̱ thi̱n. But ci ɣöö bä buut kut ni ciaŋ la̱ŋä jɛ nhɔk ɛ nhɔk kɛ ɛ läŋ nhɔk ɛ nɔ raan mi yi kuɛn ŋäc yɛn ɛ nhɔk yɛn rɔ ŋut lɛl lat kut ɛmɔ ŋut lɛl i̱ kua buut ɛmɔ nhɔkä ji̱ nhɔkä ji̱ nhɔkä ji̱ ni ciaŋ. Kä ŋäc jɛ nhɔk jɛ jɛn ku ɣɔk la thok ɛ kuɛn jɛ bi nööŋ dhɔrun. So ɛ kac ci thuɔ̱k. Ala wɛɛt nhɔk ji̱ ci jɛ la duɔ̱ɔ̱m dee relationship ram thi̱n mi ji̱n gua̱r relationship mi lɛn thuɔ̱k apuc. Relationship ram ɣöö thuɔ̱k mɛn ci lat mɛn ci lar ciek ɛn ɣöö bi nööŋ nɛmɛ bi dhil nööŋ ɛn bi gua̱a̱r jɛɛny. Kä ciek ram ɣöö guic ji̱ luth ji̱ kä ben i̱ la duɔ̱ɔ̱r mi bi wä jiäk gua̱th ɛ la thuɔ̱k cɛ i̱ lɛr kac. Ku relationship mɛn däk ɛ kac ku raan jiök ɛ nhɔakä ji̱ kä bi kac kac dɛ bi lɛ kaŋ nhɔakä ji̱ bi kaŋ dɛ kɛn ya däk ɛn kɔa but ɛ kut luɛth thok kä bɛ lɛ waŋdu. So kä tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal kɛ ka̱ny ni duundɛ ɣöö ɛ romantic way ɛn läŋ naar kɛ jɛ wiaa kä liŋ li̱nh kɛ thil ram pen kɛ wä, especially yɛn nɛy ti ben gua̱a̱m ti kuc ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn a ma mi cia Nuäär lo̱k wuɔyɛ rɔɔdun wiaa juɔ̱ɔ̱r bia wä jek relationship ɛn tekɛ cheating kɛ cheating ɛmɛn daan. Kun a la bu la kun a la confuse bi raan kun lät kä riɛk kɛ ji̱ kɛ luäŋ rɔ tɔ. Kɛ kɛ lɛl ŋa̱t tiɛ cia liŋ tiɛ Nuäär mi dee dak ciek mi dee ciek luäŋ ki dee ciek näk mɛ in ɛ dak kua tiɛ Nuäär mi dee mi ciek Nuäär mi thuɔ̱k mi nyɛ Nuäär mi dee plan rɔ bä cɔk dee bɛ luäŋ mi in ɛ dak kä lat kɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r. Kä tekɛ thi̱n ciaŋ juay kɛ rɔ kä ciem kɛn thuk kɛn kä luäŋ kɛ rɔ. Ɛ gaŋ kɛ rɔ bɛ la raan luɛŋ ni ɣöö ca ŋa̱c i̱ kɔak ŋuan bä ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ram kɛ rɔ la duɔth kɛ kɔak. So yɛn cua wi̱dan bäk mi kɛ relationship mi ŋuɔ̱t na thi̱n bi lar wuni jiɛk kä ti̱i̱ kɛ luɔm luɔm duan dueeri dɔ̱ jiɛk ni a cɛ lan ni ji̱. So ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ci lan mi gɔaa. Ji̱n bä ji̱n wut bi lar ni mɛni cikɛ jiɛk mi jiɛk ni ciek du nɔmɔ jiɛk ni jiɛn kɛ ciaŋdun gua̱l in jiɛ bä rɔ jiɛk ram mi cɛɛt ciaŋ in bi wä nyuur ji̱n go̱o̱r rɔ ram mi dɔ̱diɛn mi bia lɔ.